HSF a wordo funda den 2001 door di AHATA, cu asistencia strategico di KPA y cu un meta pa mehora e seguridad den turismo. HSF su mision ta pa desaroya y facilita iniciativa di hospitalidad y seguridad door di forma aliansa strategico entre sector publico, esta KPA, y tambe sector priva. Right? Y cu e sector priva nos por inclui cu nos ta traha hopi, hopi di cerca cu loke ta hotel, malls, den area, restaurant, pa por tin un bon samenwerking den direccion ey. E meta obviamente ta pa haci Aruba un isla sigur, un isla pa mantene Aruba un isla sigur. Pa e motibo tambe HSF ta conta, manera Ronella a menciona, cu un board independiente cu ta representa pa diferente stakeholders na area di sector priva y sector publico, entre otro, manera nos tin AHATA, ATIA, Aruba Timeshare Association tambe, entre otro. E prome proyecto di HSF tabata e Visibility Team, cu tabata patruya area di hotel. Eventualmente, HSF a transiciona pa duna un apoyo na KPA door di ekipo special disponibel, entre otro, manera a menciona, camera, boto, wave runner, auto y quad racers. Ya desde 2019, HSF a dicidi di renoba nan rumbo y awor ta enfoca specificamente riba training di seguridad y un presencia mas grandi di visibilidad di seguridad den area nan cu nos turistanan ta bishita mas, esta Eagle Beach y Palm Beach. No solamente pa nos turistanan cu ta bishita, pero obviamente pa nos local tambe cu ta bishita e area nan aki nan. E presupuesto di HSF ta wordo funda actualmente door di ATA, via di impuesto di acomodacion cu ta wordo cobra na turistanan cu ta bishita nos isla. Y seguridad ta sigui un rol importante pa e turistanan cu ta scoge nos isla. Y e rol cu seguridad ta hunga den decision tambe ta un cu a bira un mas importante y mas grandi cu e enfoke riba dje mester tin semper. Pa e motibo, nos di HSF ta sumamente contento cu nos por conta cu e apoyo di Aruba Tourism Authority, den iniciativa di HSF, pa haci di Aruba su turismo un mas sigur. Loke nos ta bezig cu ne den rumbo nobo y den proximo 3 aña, ya nos tin un relacion estrecho cu Chameleon Consultants, cu ta un organisacion renombra den loke ta area di seguridad. Nan ta traha cu pais grandi, cu compania nacional pa enfoca riba seguridad y aspecto preventivo di seguridad. Anto, no reactivo, pero uno hopi preventivo, cu nos ta sumamente importante den un area turistico. Es dicho, aki caba nos a cuminsa cu e proceso di un TSP, di un Tourism Security Patrol, y caba den februari, di Chameleon Associates, lo ta biniendo Aruba pa nos cuminsa cu un research intensivo pa nos por fiha necesidad specifico di un proyecto asina, pa nos por un recomendacion specifico y pa nos por cuminsa y caba cu e proceso pa aki nos por implementa y start cu un Tourism Security Patrol den area di loke ta Eagle Beach y Palm Beach.